Hello all the student and guardian, welcome to the grammar village. Don't forget, English is the key to success of your child. Yes? Yes. সকলকে অসংখ্য অসংখ্য ধন্যবাদ আমাদের সাথে থাকার জন্য প্রতিদিন। সো গত ভিডিওগুলোর ধারাবাহিকতায় আজকে আমরা আরেকটা নতুন ভিডিও নিয়ে এসেছি। আজকে আমাদের অ্যাকসেন্ট হলো K. Okay? What is the correct accent of K with the picture and the practically words? Yes? Yes. What is the sound of K? K, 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 K. What is the sound of K? K, K, K. Now I will show a picture word. What is this? K for K, king, king, king. কোথায় সেনাপতি? যাব না। Yes, K for K, K for king, K, king, king, king. Yes, K for K, K, king, K for king, K, K, king. Yes, yes. Then now I can go another picture. What is this? Kitten. What? K for K, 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 kitten, K, kitten. Meow, meow. K, kitten, okay? আমরা বিড়ালকে কখনো হার্ট করব না, রাইট? ওদেরকে আদর করব, ইয়েস। তবে ওদের টাচ করার পথে কিন্তু পরে অবশ্যই হাত ক্লিক করব, ইয়েস। সো K, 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 kitten, kitten, K, kitten, kitten, yes. Yeah, the next words. K, kite, K, kite, kite. K for K, K, kite, kite, kite. আকাশে আমরা ঘুড়ি উড়াই, রাইট? বাট ছাদে যখন আমরা যাব ঘুড়ি উড়াতে অবশ্যই সাবধানে থাকবো যাতে ছাদ থেকে আমরা পড়ে না যাই। প্রত্যেক বছর কিন্তু ছাদে থেকে অনেকেই পড়ে যায়। সো বি কেয়ারফুল ঘুড়ি উড়ানোর টাইম, রাইট? সো K for K, K, kite, K, kite, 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 kite. Yes? Yeah. Okay. Then next, key. চাবি, right? আমরা তালা খুলি, right? Key দ্বারা, right? Yes. K, K, key. K for K, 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 key, key, K, key, K, K, key. Yes. Okay. Next words. Kangaroo. Okay. Kangaroo কিন্তু পেটে একটা থলে আছে, রাইট? ওখানে kangaroo বাচ্চা থাকে কিন্তু, yes. Yes. K for K, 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 kangaroo, K, kangaroo, K, kangaroo, kangaroo, K, kangaroo. Kangaroo কিন্তু বক্সিং করতে পারে, জানো? Yes, be careful. চিড়িয়াখানায় গেলে ক্যাঙ্গারু দেখতে পাবে, বাট আমরা কিন্তু বক্সিং করতে যাব না, তাহলে কিন্তু একটা বক্সিং দিয়ে মাঠের বাইরে ফেলে দিবে। ওকে, সো বি কেয়ারফুল দিস ম্যাটার। আমি এখন আবার রিপিট করছি। What is the sound of K? K, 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 K. K for king, king, K, king, K, kitten, K, kitten. K for K, K, kite, K, kite, K, kite, kite. K for K, key, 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 key. K for K, kangaroo, kangaroo, K, kangaroo, K, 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 kangaroo. Yes, yes. Best of luck. Thank you very much. Bye.